приготовить впервые в жизни кашу, пшенку. Бына Увелканыҡын алдым. С тыквой. Бына минең әсәйем шундай бутҡа бешерә. Вообще очень мне нравится. Не знаю, конечно, Азалияға понравится микән, юҡ микән. Ух ты! Ҡалай тыкваның тәме тәмле ул еҫе. Офигеть! Такая вкуснятина. Люблю не, манты из тыквы, кашу, пироги. Но минең өйҙәгеләр яратмайҙар тыквы. И из-за этого я не готовлю ее. Представляете ме? Я ущемляю свои же права, вкусовые права. Тыкваны кубиками турайбыҙ ҙа. Блин, уның эсендә, блин. Тоже бәләкәй тыкваның эсендә бар семечкәләр инәңдең башы, блин. Что за фигня? А я думала, нету тут никакой да семечки. Офигеть, блин, нафига это надо? Бына, первый раз в жизни бешерҙем ошондай бутҡа, дуҫтар. Бына был пшено, тыква менән. Тыква не разварилась почему-то. Ну, прикольно. Не знаю, домашний оҡшар микән, юҡ микән. Я пошла на запах еды. На запах еды? И, короче, гренки менән яттым, дуҫтар. Төтәтеп тороп. Илай-илай һораным, дуҫтар, ниҙе? Нимәкәй тип атала, Люба? Вытяжка. Вытяжканы. И, блин, один подгорел. Офигеть. И не включаю. Вот, вот эти самые красивые гренки. А это мои, вот, конечно, такие вообще дурацкие гренки. Сейчас у нас будет завтрак. Әдемі жылытып киіміңді киді. Мына танцполды жарып биле. Ентігіп сен билеп шаршарсаң егер, демалып балда қайтып биле. Әдемі жылытып киіміңді киді. Мына танцполды жарып биле. Ентігіп сен билеп шаршарсаң егер. Эй, а что тыкву не кушаешь? Попробовала? Я кашу ем тогда. Тебе не понравилось? Вкусно же. Я люблю с тыквой. Только единственный дуҫтар тыкваны, наверное, бергә һалыр кәрәк. Пшено менән. Потому что ул иҙелеп өлгөрмәгән. А обычно ул иҙелә лә и тәмле була. А на этот раз иҙелмәгән. Не буду витамины. Они невкусные. Ты их глотаешь. Они безвкусные вообще. Как дети. Дети же, когда им дают что-то. Әллә нимәләр бирә у меня. А запить? Ладно. Да сейчас я дам. Пичкают меня какими-то витаминами. А, короче, дуҫтар, мин бит һеҙгә килдем күрһәтергә стройканы. Бында уже. Альберт, ни эшләнегеҙ бында? Нимәкә эшләйбеҙ? Каркас, утепление. Ага, короче, не, өйҙөң тышына каркас бәргәндәр ҙә и утеплять итәләр. А чем утепляете? Нет, каменной ватой обычно. Каменной ватой? Ай. Кешеләр әйтәләр, что каменная вата плохая тиҙәр. Почему вы? әйтә? Кешеләр. Ну, значит, кешенең белмәйҙәр буҡты. Һеҙ буҡта белмәйһегеҙ. Ай. Кем уйлай, что каменная вата Нәмә белән плохая? утеплять икән? Наверное, может, бер химия белән теге. Наверное. Самое хорошее — это каменная вата, тине Альберт. А раз Альберт сказал, значит, так и должно быть. Вот так вот. Так. Күпмегә утеплитель барып баҫты? Ошо өйҙө обшивать. 30 меңгә? Ай. Это с брусками вместе? Нет, бруски еще мин Ну, бруски насколько? 40 меңгә. Брусоктар? Брусок иҙән, нинең иҙәне, террасаның балкалары весь бергә инде. А, Ну, брусоклар где-то в районе, наверное, 15 тысяч. а базальтовые плиты на сколько обошлось? 30 тысяч бит. 30 тысяч. Ай. Короче, 60 тысяч инде. Но пока не 30, а и бруски 15, 45 примерно. 45, да? Ай. Һин бас. Һаумыһығыҙ. О, ҡарағыҙ, папа апельсинчик алып кейенеп алған. Хәлдәрегеҙ нисек? Был нимәкәй ул? Ул ветра гидрозащита. Ул күпмегә барып баҫты? Бер пленка тора 3 мең, ике пленка 6 мең. Ну, уже өйгә күпме пленка китте? Ике ровно. Ике рулон итте Ай. инде. 6 мең дә инде. Ага. Короче, получается, утеплить полностью дом без профнастила на сколько обходится? Ну, 50 меңгә барып баҫай. А работа? Ну, работа белмәйем әле, һораманыҡ. Пока әйтмәнеләр. Юҡ әле, сразу работа. Ну, примерно. Ну, примерно әйтә алмайым мин вообще. И такие цены я не говорю. У всех разные. Бында бер төрлө әйтһәң, кеше заказ итһә, икенсе миңә телефонда торорға әйтте. Мин әйтмәйем шуңа. Ладно. Өшөмәйһегеҙме? Папа беҙҙең ҡыш буйы урманда йөрөп сыға, так что өйрәнгән ул уже һыуыҡҡа. Ул ярата урманда йөрөргә шунда. Постоянно, как выходной, он пропадает урманда. Альфир, привет! Вот, короче, дуҫтар, ҡарағыҙ, бына был яғын уже утеплять иткәндәр. Хәҙер бына был яғын башланылар инде. Где-то примерно бына ике кеше 2 көн эсендә ошайтып утеплять итте өйҙө. Без профнастила. Вот так вот. А профнастил нимә хаҡ артҡан профнастилға? Альфир кисә әйтте, профнастил 500 чем-то тора тине. Уже? Ай, а беҙ профнастил садим алабыҙ теге металл. Ул где-то в районе 700, наверное. А почему так подорожало резко? Офигеть. Так, Жейка на 300 чем алайым. Оста, два раза, короче, профнастилдың хаҡы артҡан, дуҫтар. Полтора раза. Ну, надеюсь, һин был өйгә ошондай төҫ алмаҫһың инде беҙҙең өйҙөкө. Возьми другой красивый цвет. Серый? Крыша серый была. Где серый был раньше? А, ну, короче, вы решили этот дом вот вообще серый төҫкә обшивать бергә. Полный была. Какой-то графитовый. Графитовый төҫкә хотим обшить. Миллиард, миллиард. Новинку хотим сделать. А то мы обычно всегда коричневый, коричневый. А был юлы решили поэкспериментировать. Самостоятельно копить на пенсию, вы можете создать собственные сбережения и размещать их во вклады в банке и инвестировать в разные активы. Инвестированием называется размещение сбережений. Можно я скажу? Я вообще в шоке, дуҫтар. Представляете, мы балалар, оказывается, что проходят? Как делать накопление в пенсионный фонд? Прикиньте, бала саҡтан уже настраивают людей, чтобы они этот, отчисления пенсионные делали. Вообще в шоке. Беҙ 2 плюс 2 өйрәнеп ултыра, былар әллә пенсионный фонд уже үтеп яталар. Это математика. Это пенсионный фонд так делает специально. Представляете, мы готовят уже будущих пенсионеров. Ну, шулай получается, инде. Готовят будущих пенсионеров и настраивает, чтобы они Стали это, пенсионерами. стали пенсионерами и делали исправно отчисления в пенсионный фонд. Отчисление в пенсионный фонд, потому что потом эта пенсия увеличится и будет приходить тебе. Буғымды будет увеличиваться и приходить тебе. Она, Флюза, наверное, 13 тысяч пенсия ала утра. Причем Всю тут жизнь это? человек работал, да, и 13 тысяч пенсию получает. Вообще сказала бы, конечно, что невыгодно работать на. Не, не буду говорить. Сейчас страшно лишние слова говорить. Ну, вы уже сказали. Уже сказала. Является наилучшим вариантом формирования ваших А сегодняшних вот и прикинь, будущих да, доходов. Заля, вот так прикинь, да, вот так ты копишь, копишь, да, и еще пенсия, А пенсия потом инфляция. Инфляция, во-первых, да, а во-вторых, прикинь, да, этот, ты до пенсии, на пенсию выйдешь и умрешь, вот как у нас в России, в основном же так, на пенсию выходят люди и умирают, и ты всю жизнь пенсионный фонд отчисления делал, и ни копейки оттуда не получишь. А ты что, знаешь, что за границей пенсия переходит по наследству? Вот, допустим, я умру, моя пенсия перейдет тебе. Прикинь? Это я считаю правильно. Так у тебя ж пенсии не будет. Почему это не будет? Ты же работала мало. Представляешь, кеше ғүмер буйы эшләй, эшләй, эшләй ҙә, и бац, һин үлеп китәһең дә, пенсияң юҡҡа сыға. Это вообще нечестно. Должно сделать даже как за границей. И куда эти деньги мои ушли? Мин үлмәгән, конечно, еще. Вот я тоже думаю, ты еще не умерла, тут свою пенсию считаешь. Рэп там. Беҙ Альберт менән ике ауырыу. Мин һаман отойти не могу от своей болезни. Альберттың биле ауырта. Килдек торговый центр Башкирияға алырға холодильник, прикиньте, дуҫтар. Алла, саҡ атлап йөрөй. Смотрите, как ходит Альберт, как старый бабай. Эй, атлай алаңмы һуң? Мин һиңә әйттем бит бармайыҡ бөгөн. Килдек. Килдек бит инде. Саҡ атлап йөрөй, дуҫтар. Һәм срочно надо начинать делать уколы. Иначе кошмар, блин. Короче, холодильник вообще накрылся, дуҫтар. Прикиньте. Морозильная камера ябылмай абсолютно. Мне подписчиктар, конечно, посоветовали резинкаһын алмаштырырға, что типа Вайлдберриста һатыла. Альберт әйтә, алмаштырмайым резинканы нафиг. Лучше яңы холодильник алайыҡ. Потому что холодильник весь күкәйҙәрҙе туңдыра башланы. Регулировать итә нейен, температураһын. Один черт. Вообще весь туңдыра ла ҡуя. Әллә нимәкәй эшләй. Короче, все уже накрылся. Уже нисәмә йыл ул холодильникка баҡырға. И то оҙаҡҡа түҙҙе әле. На Новый год подарок әперәм тине Альберт. Торговый центр Башкирияла әле бер тапҡыр ҙа ашағаныбыҙ юҡ ине, и решили перекусить. Прикиньте, бына унда эргәлә фрукты, ни һаталар бит инде баҙар, и эргәлә прямо теге, ни, алмағыҙ. Можно, ма? Нимәкәй можно? Фотоға төшөргә. А, ярай. И бына Кумир, между прочим. кумир. Ну, как всегда, отдельно ристы бешергәндәр. Морковь менән, а ит бешкән, отварной. Он что, такой плохой, что ли? Ул настоящий плохой. Аймы. Прикиньте. И хәҙер, дуҫтар, буду дегустировать самсу из капусты. Представляете, оказывается, хәҙер бар самса из капусты. Вкусно. Короче, дуҫтар, прикиньте, бына ҡыҙҙар килеп әйткәндәр, имегә күстәнәс алып килгәндәр. Бирмәгеҙ тиһәм, бары настаивает. Настаивает. Настаивать итеп тороп күстәнәс. Самса с говядиной. А, рәхмәт, ҡыҙҙар, рәхмәт. Һеҙ эшләйһегеҙ инде, получается? Мин уже алтынсы йыл эшләйем. А, мин, короче, бында узбекский кафе үзбәктәр бешерә икән тиһәм, алар, оказывается, беҙҙең ҡыҙҙар бында бешерәләр икән. Короче, не, Альберттың братишкаһы посоветовал взять какие-то шприцы с алмазной заточкой. Прикиньте, испанские ти. Вообще ауыртмай ти. Любой кеше шап итеп күтенә укол эшләһә лә һиҙмәйәсәк ти. Хоть даже не профессионал. Короче, обратились мы на аптекаға, нет ли услуги срочно сделать укол тигән, нет тинеләр. Салфетка ҡарағыҙ. Короче, бына, дуҫтар, ошо шприцтар какой-то бер не, со специальной иглой, алмазной. 343 10 штук. Ну, ҡыйбат түгел бер. Ну, бына даже бында күттәр рисовать итеп ҡуйғандар. Даже өйрәткәндәр сетка менән нисек эшләргә, Альберт. Ҡара, мин могу даже һиңә эшләргә. Һиңә кит. Нимәкәй? Зато Жить хочу. жить хочу. Зато бесплатно мин һиңә укол эшләйем. Бына бында весь өйрәткәндәр нисек эшләргә. Ну, короче, прикиньте, бына ошо ғына уколдар, это шприцтар 2000 дә күпмегә барып баҫты. Болеть дорого, дуҫтар, поэтому берегите себя и не болейте. Ауыр эш эшләмәгеҙ, Альберт һымаҡ. Какой совет дашь, у кого бил ауырта? Бар, бар, бар. Заколебал. Рәхмәт. Заколебал ты, һау. Заколебал ты еще ты же. Оҙаҡҡа атлап йөрөгән, ужас. Тәс минең һымаҡ год назад. Беҙ плита выбирать тип дуҫтар. И минең ҡустым сказал брать вот такую варочную панель Haier NNU С64 ТОФБ. Юҡ, Haier тимәне бит ул. Такая модель. Юҡ, примерно. Примерно. Короче, хаҡты беләһегеҙме күпме тора? 29 мең варочная панельдар вообще ҡыйбат. Беҙгә бит инде газ үткәрҙеләр, һаумыһығыҙ. Мин ауылда йөрөгән һымаҡ, бөтәһе лә мине һалҡырыш. Бөтәһе лә миңә һаумыһығыҙ, һаумыһығыҙ тип тик йөрөйҙәр. Ай, ҡыҙыҡтау. Каемка защитит от ударов, посуда, если ударите в торец. Ну, вот сковородой. Ведете, например, да, бах, и все. А здесь вы по стеклу ударите, отколете кусок. Если к стеклу ударишь, то Вот. да. Если готовите что-то, что-то стекло сюда, жидкость, да, выкипела, и она у вас задержится, не потечет на столешницу, потом тут только вытрите. Все понятно. Любой посуда можно использовать, даже алюминиевые кастрюли. Да. Просто я не хочу, дуҫтар, хәҙер менять кастрюли, понимаете? Хәҙер весь теге индукционный плита алһаң бит инде бөтөн посуданы надо поменять. А посудалар бешеный хаҡ. И я подумала, нафиг надо тинем дә, и алырға булдым другой плита, который предназначен для разных кастрюль. Да. Выводится индикация на панели спереди температуры. У нас вот проблема всегда вот это, мы берем, да, и вот эти вот отваливаются у нас пластиковые Смотрите. быстро. Что здесь? Здесь пластиковые ящики, они, видите, с большим количеством резины, условно говоря. Они не хрупкие, видите, гнутся. Гнутся, ничего себе, Вот, то есть интересно. Тут получается он трехкамерный на самом деле. Ух ты. У него вот это фрукты, овощи. Короче, итоги, дуҫтар. РБК-ла, РБК-ла әле? Заказать итергә һатып алырға уйлағайныҡ холодильник менән. Ай, РБТРУ какой-то. РБТРУ. Һатып алырға уйлағайныҡ холодильник менән варочный панельдә. Доставка 6 дней, через 6 дней тинеләр. Представляете? Беҙгә срочно кәрәк. Беҙҙең холодильник не работает. И хәҙер, короче, будем выбирать ДНС, да, представляете? ДНС ҡайҙа? ДНС Интернет-магазин. интернет-магазинда. Короче, весь хаҡтарҙы сағыштырҙыҡ бит. Весь бөтөн ерҙә бер иш хаҡтар. Бына беҙҙең Низамаҫта бит, дуҫтар, көн дә ошолай пробка, бына ҡарағыҙ. Иглино яғына бына ошондай пробка. Был Низамаҫта түгел. Офигеть. Низамаҫта инде ремонт булмаһа улай булмаҫ ине. Пробка булһа юҡ, нисек анда пробка булһын? Вот тебя логика были. У тебя логика, это у тебя логика. Һин школда уҡыныңмы? Уф, начинается. Иң яратҡан һүҙ Альберт Мазалян, һин школда уҡыныңмы? Короче, бына алдыҡ үҙебеҙҙең дарыуҙарыбыҙҙы, уколдарыбыҙҙы, китеп барабыҙ местный медсестраға. Кстати, ул местный медсестра Роза, беҙҙең өйҙө һатып алған кешеләр. Вот. Сейчас она будет делать Альберту смачный такой укольчик. И мне тоже. Үҙемә алдым. Дуҫтар, һаман да йүнәлеп бөтә алмайым бит. Алдым үҙемә Мильгамма. Комплекс витаминов. Нимәкәй ул, короче, әсәйем әйтте, Мильгамма алып ал тине. Һәйбәт була һиңә. Альбертҡа ла, короче, решила Мильгамма эшләтергә. И диклофенак. Альберт опять зашел в наш местный Озон Wildberries. Заказали. Ой, ғәфү итегеҙ. Хлебницу. Хәҙер мин һеҙгә күрһәтермен ул хлебницаны. Такой прикольненький она бер хлебница заказала. Потому что минең хлебницам юҡ. А что он такой большой? Белмәйем, һин уйлаған инде. Ну, в смысле, мин думала, уның бәләкәй размер. А, биш буханка бейсе. Биш буханка. Что теперь делать? Ну, һин размерын ҡараһаң була алаһың үҙең. На фотография бәләкәй генә, миниатюрный ғына булып күренә ине, дуҫтар. А бында какой-то огромный булғансы. Ҡайтҡас һеҙгә обзор эшләрмен. Вот, дуҫтар, элек беҙ ошо урамда йәшәй торғайныҡ. Ана, ҡарағыҙ, анау өй, вот, ана коричневый, темно-коричневый, который обшивать ителгән, мына ул. Шунда беҙ йәшәйнек, тоже беҙҙең йорт ине. И был йорт тоже беҙҙең йорт ине. Беҙ ул өйҙәрҙе икеһен дә һатып киттек. Ошо урамда йәшәнек. Короче, беҙ Дорогинаның evet, бөтөн урамдарында почти йәшәп киткән кешеләр. И, кстати, по этой улице еще беҙ вот, нисә өй һаттыҡ әле? Так, бер, ике еще. Короче, был урамда беҙ бөтәһе биш өй һаттыҡ. Представляете, вот ошо бер урамда ғына биш өй төҙөп һаттыҡ. А, точно такой же у нас гараж беҙ гел төҙөй инек. Ана беҙҙең мунсабыҙ тора ине. Вот такой вот домик был. Привет, Роза. Это берәүһе күстәнәс, береһе уколдар. Ух ты! Нифига себе, короче, дуҫтар, беҙ был өйҙә весь вагонканы обшивать итеп бөткән инек. А улар это взяли вагонканы алып ташлағандар ҙа и обои ябыштырғандар. Блин, прикольно, вообще не узнать. Классно так, привет. Ух ты! Ты кухню поменяла? Поменяла, конечно. Вообще так красиво стало! Ну. Офигеть! Беҙ бында рум-тур эшләргә булдыҡ. Бына беҙ ошолай двухэтажный өй төҙөгәйнек, дуҫтар, өтә. О, нифига себе, что ты тут натворила на втором этаже? Это что такое? Это твой косметологический кабинет, что ли? Нифига себе ты даешь! Что делаешь? Все делаю. Так что, девочки, Ботокс, жду вас. мотокс? Ботокс, мотокс, И чё ещё? ресницы, маски. Ботокс. Прикиньте, дуҫтар, вот, беҙгә даже городҡа йөрөргә кәрәкмәй. Эй, ана, Роза у себя на дому косметологический кабинет асҡан да весь ауылдың бисәләренә ботокс, мотокс эшләп ята. Инъекции. Вот, приходите к Розе, так что белмәһәгеҙ. Ссылка могу аҫта ҡалдырырға. Что, оставить твою ссылку? Да, оставь. Да, оставь ты. Вот у нас, короче, вот тут две спальни были. Гардеробный ярай асып күрһәтмәйек, бында гардеробный ине, дуҫтар. И мына бында, бында нимә? Ай, балкон. Мин уже онотҡанмын да. Балкон застекленный. Блин, я соскучилась по этому дому. Ҡара, лестницаны покрасили в белый цвет. Красиво, да, оказывается, а? Прикольно, вообще классно. Вот такой проект нам еще бер өй төҙөргә кәрәк, Альберт. Вот сейчас Роза своими нежными ручками Альберттың нежный күтенә шап иттереп укол эшләй. Это, говорит, какой-то супер-пупер шприц. Да. Где этот буш ждет? Тут на кухне, что ли? Ему? Нет, сейчас я найду. Сейчас я его в комнату запишу. Ашарға бешереп тора, Альберт бында күтен асып тора тип. Ой, ала ҡалай ҡурҡаҡһың, әй? Розаның ҡулдары нет нежный, нимә ҡурҡаһың? Хәҙер ана шап итә лә все. Аптырап ҡарап тора. Снимаю. Да, сзади. Күренмәй һинең күтең, уфала. Кемгә кәрәк һинең күтең? Зачем мне? Мильгамму только? Не, мильгамма только. Мильгамма не болезненный дро. Или что, болезненный? Мә, мин дә был яҡҡа коридорға торайым инде кухнялан. Вот и все. Вот Альберт ҡурҡа ине. Под шумок мин дә ана мильгамма эшләттем. Че ты там? Плакал ходил. Все нормально. Роза вообще быстренько сделала 5 секунд. Шприц действительно һәйбәт. Я не думаю, шприц һәйбәт, что ли? Розаның ҡулы, наверное, һәйбәт. Күрҙеңме, нежными ручками һине шап-шоп и все готово. Больше всего бында Альберт ҡурҡып илай ине. Мына иптәштәр күрҙегеҙме? Мына ағас йортҡа мына обои ябыштыралар ҙа и все өйөң үҙгәрә ҙә ҡуя. Так что еще дороже дом получается. Итак, обзор на мою новую хлебницу. Короче, Вайлдберриста заказать иткәндә, дуҫтар, аның размеры матур ғына йәтеш кенә булып күренә. Мына примерно ошолай, я так видела. А он оказался капец как ҙур. Ҡарағыҙ. Это какой-то вообще-то контейнер, а не хлебница какая-то. Бына кире ебәрергә була микән, Альберт? Ну, ҡалдыҡ инде. Хәҙер. Ну, блин, а что он такой огромный? Не, ну да. Крышка деревянная, капец, ну, ауыр. Или бында икмәк ҡырҡып. Анда икмәк киҫәләр прямо крышкаһында. Ишенә нимәкәй. Ошайтып, һибеп, ябалар ошайтып. Ну, шулай Что инде. за ерунда какая-то?